بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. أما بعد. Ini masih di dalam bab Jumat. Adab urang nang bajumat. من صلى علي في يوم الجمعة 80 مرة غفر الله له ذنوبه 80 سنة. Ujar Nabi, barang siapa nang basalawat atasku di dalam hari Jumat, di dalam hari Jumat itu maksudnya dari masuk Jumat sudah kawa diamalakan di dalam hari Jumat, jadi kada musti di tangah hari Jumat. 80 kali, 80 kali, niscaya mengampuni oleh Allah baginya akan dosanya 80 tahun. Jadi bila urang basalawat di dalam hari Jumat sebanyak 80 kali, niscaya Allah akan mengampuni dosanya selawas 80 tahun. 80 tahun. Hidup mun sampai 80 tahun dah. 80 tahun wahini ngalih banar dicari. Ngalih. Makin apa, umur kita ni makin itu pang. Ujar kuitan bahari sesuai lawan Nabi kita jua di sini. Nabi kita umur 63 aja, umatnya kada mungkin jauh-jauh pada nabinya. 63, bila sudah lewat pada 63, bonus luar biasa. Bonus luar biasa bila 63 lewat. Bila pian handak kada mangalilu di tuha, amalannya Quran. Bila pian maamalakan baca Quran tu sahari ini sahalaman kah? Atau setengah lambar kah jar urang tadi? Salambar tu lah sahalaman. Salambar tu kan dua halaman. Bila pian maamalakan sahari mambaca sahalaman, ulang, ulang, ulang tarus sampai tuha, insya Allah kadada istilah nang ngarannya kada ingat. Nang jar urang tuha mangalilu kah? Insya Allah kada. Kalau Al-Quran pian amalkan baca tarus. Awan isi kah? Jadi bila pian handak maamalkan yang ini, bisa pian amalakan, amalakan hari Jumat haja. Ujar paguruan bahari, mun handak maambil barkah di dalam satu kitab, amalakan sakali barang saumur hidup dalam satu amaliah tadi tuh. Jadi amalkan sakali dalam saumur hidup. Bagi kita nang sudah naik pangkat, pangkatnya kada maharap pahala, kada usah lagi pian malihati nang samanina junuban tadi, nang 80 tahun diampuni oleh Allah Ta'ala dosanya. Apa niatnya? Lillahi Ta'ala, ya sudah. Baibadah, baamaliah karena Allah Ta'ala. Kada usah lagi maharap nang lain-lain. Itu nang sudah nang naik tingkat. Bila nang balum naik tingkat, jangan dipaksa naik dulu, biar aja dulu. Kada apa-apa. Ini ada masanya kena pian urang, ini kita kada usah malihati urang lain, malihati di kakawanan kita status WA aja tuh. Ada masanya kena kawan kita ini nang katuju maulah status, status apapun itu, itu masa sidin. Kada usah terlalu diulah apa di urang lah masalah. Mau sidin berstatus di majelis kah, atau mau sidin berstatus napa kah, biar aja. Tapi kena ada pulang masanya nang kada handak lalu maulah status, ada pulang masanya. Jadi itu naik-naik, naik tingkat tuh inya makam tuh tinggi aja tarus. Orang nang makamnya tinggi itu berdasarkan ilmunya, kena ilmunya diamalakan, makamnya itu dia tambah terus oleh Allah derajatnya. Maksud diangkat derajat tuh paham lah pian. Allah mangkat derajat orang atau makam-makam orang tuh. Kadanya betinggi pang awak kita, ataupun pina balain kah, betambah kah, kada jua. Tapi magin hari, magin tahun, magin mengerti seberataan apa nang digawi, apa nang diadakan, atau apa nang diulah oleh Allah. Itu magin paham, magin mengerti. Magin hilang sudah seberataan nang aku-aku tuh. Itu biasanya bila nang derajat tuh dinaikakan, maksudnya nang kaitu. Bukan nang lalu dihormati orang banyak tuh kada, ataupun tambah sugih kada jua. Inya magin paham, maksudnya tuh kena ilmu hikmah di dalam dadanya tuh magin luas. Nah itu tuh kena jar bubuhan nang beisi ilmu laduni. Ilmu laduni itu nang kaya apa gerang? Orangnya itu biasanya ada dasar ilmunya, kemudian diamalkan sidin, lalu datanglah kena ilmu laduni. Tanpa belajar timbul sidin dipahamkan, itu biasanya ilmu laduni gitu. Tapi bukan nol lalu lah, ilmu laduni itu tetap ada dasar biasanya. Tapi sidin mengamalkan bujur-bujur, insya Allah biasanya ada ilmu laduni. Laduni itu nang kaya itu. Nang kada paham timbul paham sorangan. Jadi bila pian nang maamalakan ini bagus nih. 80 tahun dosa dihapus. Kemudian adab yang ke-16, apabila keluar imam dan naik akan mimbar, maka tiada harus sembahyang lagi, tiada sah sembahyangnya melainkan sembahyang tahiyatul masjid dua rakaat atau dua rakaat sunnah Jumat pada ketika ia masuk ke dalam masjid, dan makruh pada ketika itu berkata-kata melainkan menjawab yang maka yaitu. Bilanya semalam mapadahkan, bila sudah khatib naik ke atas mimbar, itu jar sidin jangan lagi handak sembahyang sunnah. Tapi kalau sembahyang tahiyatul masjid silakan. Dengan cara jar ulun semalam diringkas, jangan balambat-lambat. Sembahyang tahiyatul masjid silakan, tapi kalau handak sembahyang sunnah nang biasa, sunnah mutlak, mending kada usah menggawi sunnah mutlak. Lebih baik pian mendangarakan khatib. Khatib nang ini didangarakan, wajibkah khatib bahasa Indonesia? Kada. Yang penting pian mendangarakan. Paham kada paham kada wajib. Yang wajib nang harusnya itu didangarakan. Mungkin pian kena ada tetamu nang khatib bahasa Arab sebijian, kadada bahasa Indonesia. Itu insya Allah ada tetamu itu pasti pian seumur hidup. Khatibnya mulai awal sampai akhir kadada bahasa Indonesia, Arab aja sebijian, kada paham kada nih bubuhan kita mendangar. Kada apa-apa itu. Kalau bubuhan pian pas sembahyang di komplek nang masjidnya itu di dalam wilayah pesantren tuh misalnya, bisa kejadian tuh yang tetamu nang perguruannya itu khatibnya bahasa Arab, kada pakai bahasa Indonesia, apalagi bahasa Pahuluan, kada pakai itu bahasa Arab. Jadi kada wajib bubuhan kita ini mengerti dengan isi khatib tadi itu. Kada wajib. Yang penting adabnya kita mendangarakan sidin. Nah, jadi bila sudah khatib itu naik, jangan lagi handak sembahyang sunnah biasa. Tapi kalau sembahyang tahiyatul masjid, silakan di sini, tapi dengan cara diringkas, jangan handak bapanjang-panjang. Sembahyang tahiyatul masjid jurul tadi, surah pertama Fatihah, ini Yasin, rakaat kedua Waqiah. Maka di higa-higa ini banyak orang menyaringi lagi sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, ya Allah, ya Allah. Ulun kada ada menyambat siapa-siapa lah, orang kada ulun sambat ya. Contoh tuh maksudnya. Itu maatur hati tadi. Hati-hati tuh julun. Urang nang nikmat sudah beribadah itu bisa setan kena masuk. Urang nang sudah merasa nikmat beribadah tuh, setan pun bisa masuk. Malahan setan ketuju banar menggoda urang nang sudah nikmat. Pian nyaman sudah menuntut ilmu, majelis taklim, itu ketuju tuh setan tuh kena memasuki di situ. Diselajurakan setan, kadanya ditangat-tangati kada. Amun ditangati kada mungkin lagi karena niat pian sudah bulat handak apa, menuntut ilmu. Inya ditatambahi setan kena, ditambahi iblis dalam hati ini, ditambahi inya. Apa-apakah kena disambat inya? Nyaman kalu aja ilmu itu, harat kalu ikam wal, nikmat kalu ikam wal, lihati kawan ikam di higa itu mana gawiannya, bedum aja wal ai. Tasambat urang di higa. Hati-hati tuh, setan tuh macam-macam caranya biar kada sedikit banyak nang diulahnya gawi. Kada tahu ai sangit kali setannya. Jadi bila hari Jumat nanti itu adabnya jangan handak sembahyang sunnah biasa nang mutlak. Tapi kalau pian handak sembahyang tahiyatul masjid, silahkan di sini. Dan makruh pada ketika itu berkata-kata, melainkan menjawab. Menjawab ini maksud sidin misal nang kaya kita ada ajan, disahuti ajan, jangan handak nang bapandir-pandir lain lagi, apalagi bapandir masalah dunia. Kada lagi di situ sudah, handakannya beranai aja lagi. Kalau kawan pun nang mandiri, bawa tatawa, bawa senyum aja kawan tadi mandiri, kada usah ditambahiakan. Apalagi misalnya di masjid Jumat, nang digawi menggosip, memandirakan, pas urang naik khatib sudah, khatib bapandir, kita bapandir gosip, lain banar andakannya tu nah. Makruh di sini hukumnya. Di dalam syarah Bidayatul Hidayah, au nukil daripada Imam Ghazali, dalam syarah Bidayatul Hidayah ataupun nang dinukil, nang diambil daripada Imamul Ghazali dan Imam Haramain, bermula haram atas orang yang 40 yang jadi dengan ia Jumat itu berkata-kata, tetapi yang mu'tamad pada Imam Nawawi dan Imam Rafi'i, yaitu makruh jua. Sampai-sampai ada yang memadahakan dalam imam-imam nang lain bahwa bilanya bapandir haratan hari Jumat naik khatib mimbar itu tuh haram hukumnya. Tapi kalau Imam Syafi'i madahakan di sini makruh hukumnya. Bila kita bapandir-pandir di dalam masjid haratan khatib sudah naik, makruh hukumnya. Sebagian imam ada nang memadahkan sampai haram. Itu perbedaan pendapat ulama. Kemudian adab yang ke-17, apabila selesai daripada sembahyang Jumat, maka sunnah inya membaca Fatihah tujuh kali. Ini rancak digawi urang kita. Sunnah membaca Fatihah tujuh kali. Nah, jadi bila ada nang batakun lawan pian, di mana dalilnya membaca sunnah Fatihah tujuh kali? Padahkan ada kitabnya tuh. Nah, itu baca tujuh kali. Dan qul huwallahu ahad tujuh kali, dan qul a'udzu birabbil falaq tujuh kali, dan qul a'udzu birabbin nas tujuh kali. Dahulu daripada berkata-kata yang demikian itu. Maksudnya, kada sampai bapandir-pandir dulu. Jadi tuntung sembahyang, langsung digawi nang gitu. Kada nang salang bapandir dulu lawan kawan lawas, hanyar menggawi itu kada. Jadi kadada jeda nang bapandiran masalah dunia tu kadada. Langsung digawi. Jadi membacanya Fatihah tujuh kali, qul huwallahu ahad tujuh kali, qul a'udzu birabbil falaq tujuh kali, lawan qul a'udzu birabbin nas tujuh kali. Yang demikian itu memeliharakan ia daripada segala kejahatan pada satu Jumat. kepada Jumat yang lainnya, berarti sejumatan. Hari Jumat ini sampai ke Jumat berikutnya itu pian terpelihara daripada segala kejahatan. Fadilatnya lah, terpelihara dari segala kejahatan. Yang lainnya dan lagi memeliharakan ia bagimu daripada syaitan dan baca olehmu kemudian daripadanya. Jadi dipelihara daripada godaan syaitan, kemudian dipelihara daripada segala kejahatan. Ibarat pian nang sudah ini, ulun semalam menyambatkan qada lawan qadar dah. Qada itu ketentuan Allah nang Allah sudah tentukan kada kawa lagi diubah-ubah. Kalau takdir itu bisa masih diubah, tapi Allah nang menentukan mengubahnya. Itu takdir ngarannya. Jadi takdir itu bisa diubah oleh Allah. Tapi kalau qada Allah itu Allah kada lagi mengubah sudah. Takdir ini nang bertulis di Lauhil Mahfuz nang pakai qalam. Itu. Jadi kadang jar bubuhannya dengan sedekah menghilangkan bala kah atau memanjangkan umur kah? Nah, nang itu kenapa jadi bisa berubah? Maka sudah ada tulis, Allah sudah menentukan. Jadi kalau qadar takdir itu Allah sudah bisa kawa mengubah, sidin mengubah kapa kada kawa, kada apa-apa. Tapi kalau sudah nang ngarannya qada, itu ketentuan Allah nang kada kawa lagi diubah-ubah. Itu maksudnya. Nah, makanya nang rajin beriman lawan qadar, qada lawan qadarnya Allah tuh. Umbah itu jar sidin baca Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyatika wa bi fadlika amman siwak. Ini banyak pasti dia mendengar bila hari Jumat tuh membaca nang ini. Ada nang membaca sampai lima kali, ada jua. Ada nang membaca tujuh kali, ada nang mendengar. Jadi Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina. Kalau di sini aghnini, aghnini bihalalika an haramika wa bi ta'atika amman ma'siyatika wa bi fadlika amman siwak. Coba lihati pian doanya nang ini nih banyak memujinya daripada meminta. Jadi lawan Allah itu jangan banyak pinta, tapi memuji sedikit. Bepinta tuh jangan terlalu banyak, sedikit aja. Tapi bila orang nang baandak di makam hamba, inya pasti bepinta banyak. Maksudnya paham lah tuh baandak di makam hamba tuh. Bila inya baandak di makam hamba, inya bapinta banyak. Kenapa? Inya handak maakui diri bahwa ulun ni hamba. Nang ngaran hamba tuh pasti bapinta lawan tuannya. Kada mungkin bapinta ke lain. Bila ada apa-apa tuh pinta lawan tuannya tuh pang. Kada perlu pinta lawan lain, ngarannya aja hamba. Mengabdi lawan tuannya. Jadi bilanya orang banyak berdoa tadi, inya baandak di makam hamba. Banyak pujian daripada meminta, makanya bilanya berdoa jangan langsung handak minta. Berdoa itu tuh ada adab tata caranya. Puji Allah dulu, alhamdulillahirabbil alamin paling minimal. Kemudian baca salawat, salawat kena nang gasan membukakan pintu langit sampai ke langit ketujuh tadi. Itu salawat nang membukakan. Hanyar di situ bapinta. Nah, sudah bapinta tu puji pulang, salawat pulang lawan Rasulullah. Itu orang doa nang bagus, nang kawa sampai. Sampai-sampai ulama ada memadahkan bila kita berdoa kada memuji dan kada membaca salawat, doa itu taawang-awang di atas langit, kada kawa sampai. Message-nya tu nah, WA pian tu kada kawa sampai ke langit ketujuh, kada Allah tu kada sampai. Jadi itu adab urang berdoa. Kawa kita kias, kita nih di dunia nih mun handak minta lawan urang aja kada mungkin langsung minta. Bila minta paling ditawakan kawan. Taduit pang jar. Kada mungkin dibari kawan mun kada bisa pintar-pintar dulu mamuji. Pintar dulu mamuji. Pian ni pina babungas banar ini lah, pina baputih atau apa, nah kaya itu tu pang tu urang bila handak minta ada sesuatu di balik nang mamuji tu. Itu sudah lumrah nang kaya itu tuh. Jadi urang handak bapinta nang itu jangan langsung bapinta, mamuji dulu lawan nang dipinta. Sekira sidin ni himung dulu hati, jadi hanyar bapinta. Apakah bubuhannya tuh? nang dianuakan nang lain kan. Itu bapintalan manusia, tapi kalau bapintalan Allah lain lagi bedanya. Kalau manusia ini dipuji behimat kan kadang bisa kada membari jua. Kalau Allah, "Ud'uni astajib lakum," itu ayatnya sudah, bilanya kita meminta lawan sidin, niscaya Allah kabulkan. Itu nyata sudah dikabulkan. Tapi julun dikabulkannya kemarin ada macam caranya. Ada nang langsung dikabulkan, ada nang ditunda dulu dikabulkan, ada nang kena dikabulkan pada hari kiamat. Jadi semua doa itu dikabulkan. Ulun nang menyontohakan tuh kenapa jadi kada dikabulakan. Misal, anak kita tuh behimusan, selismaan, bapintanya es krim. Pian tuh sayang lawan anak, manukarakan kada? Bilanya sayang, kada manukarakan. Bilanya kada sayang, manukarakan. Katika pian bapinta lawan Allah kada dikabulakan nang kahandak pian, sayang kada Allah tuh? Hakikatnya nah kaya itu, sayang. Karena nang kita pinta tuh sebenarnya gasan mudarat lawan kita akhirnya. Jadi lebih baik kada dikabulakan, kada dibari dulu, kena haja pada waktu tepatnya. Jadi bila kakanak kita tuh perlu, pasti kada handak membari es krim. Kena aja nak ai bila sudah tuntung batukan hanyar. Nah, kaya itu tuh sudah kias nang di YouTube ini nyaman banar sudah. Jadi itu beda lah. Nah, kadang dipadahakan bila uma kada sayang lawan anak, ya kada sayang anak gitu. Bila kada memberi es krim haratan bahimusan, bilanya membari kajal terus tuh bisa kada sayang lagi sudah lawan anak. Jelas itu bahimusan ya. Itu contoh kias nang dialami di hidup kita aja tuh kawa mencontohakan. Nah, itu nang ngarannya tafakur. Itu ngarannya batafakur lawan kekuasaan Allah. Tafakur nih itu kena semenit pian batafakur, 1 detik pian batafakur itu sama dengan pian beribadah 1000 tahun. Itu luar biasa batafakur. Sambil pian berokok kah di muka-muka lawang, di muha lawang di rumah di muka berokok. Sebilah berokok, senyum sorangan. Datang kawan melihat, "Oh, sudah kah minum obat?" Pina tatawa sorangan, senyum sorangan di muka lawang. Hanyar kada. Sakalinya kawan manyahuti, "Kada, ulun tafakur walai," nya. Oh, tafakur. Subhanallah. Kalau bisa jangan dikisah tafakur tu lah. Kalaupun pian batafakur jua di muha lawang, di pintu lawang tu lah, tatawa nang senyum sorangan, jangan bari takuni, "Ulun tafakur," jangan, kada usah. Bila sambat urang mahayal, "Ih, inggih, ulun mahayal," tu sudah am. Jangan bapadah tafakur, anu banar kena. Kalau diulah urang apa kena. Nikmatnya batafakur kena itu, pian rasakan sorangan kena, pian rasakan sorangan nikmatnya batafakur. Tafakur tu dari asal kata fakkara yufakkiru tafakkuran. Kalau bubuhan basaraf, nang bubuhan bakas pesantren tu, fakkara yufakkiru, insyaallah itu pang. Tafakur, urang tu bapikir, mun kita wahini mahayal, karena di dalam kolbu, di dalam hati, dalam kepala. Mahayal tapi kada mahayal nang lain-lain, mahayal nang bagus, mahayal kebesaran Allah, mahayal kejadian nang diulah oleh Allah, itu nang luar biasa. Malihati urang banyak, ingatnya ka nang satu, nang kaya itu. Malihati nang banyak di dunia ni, ingatnya nang ka satu, kada ingat nang ka lain. Jam berapa? Ah, ini anu, jamnya laju pada nang lain. 10 lah. Nah, itu. 5 menit lagi lah. Jadi, Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Wadud ya Mughith ya Rahim ya Wadud, aghnina bi halalika an haramika wa bi fadlika wa bi ta'atika an ma'siyatika wa bi fadlika amman siwak. Ini dibaca tujuh kali dalam syarah Minhaj, dinukil dari Imam Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin. Man wazaba ala hadhihi du'a aghnahullahu an khalqihi wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Ini salah satu daripada amaliyah gasan supaya barizaki nang kada disangka-sangka. Min haitsu la yahtasib tadi, ini salah satunya. Jadi bila pian maamalakan sesudah Jumat membaca doa nang ini, insya Allah kena Allah beri rezeki nang kada pian kira, kada disangka-sangka. Kalau gaji per bulan sudah tahu pian cagaran begaji, tapi ini rezeki nang kada pian sangka. Rezeki nang kada pian sangka itu jangan selalu baandak di kepala bahwa itu duit. Kadang rezeki ini kena timbul apakah, timbul apakah. Itu rezeki itu. Pokoknya hilangakan di kepala kita nih bahwa rezeki itu sekadar cuman duit. Kadang itu. Jangan sampai nang kaya itu berpikiran mun duit aja rezeki, nang lain pang kada kah? Bisi bini bungas banar di rumah tu kada rezeki kah? Bisi anak banyak di rumah kada rezeki kah? Rezeki. Apalagi betambah bini saikung pulang rezeki. Handak menambahi. Ulun bahari ditawari, di Pal 7 bahari ditawari, ulun ada beisi anak. Ulun masih bujang dulu. Hakun kah pian manggaduhakan? Manggaduhakan tu apa maksudnya jua? Jadi dijadikan bini ya. Kada hakun ulun dah maambil. Padahal ditawari, biniannya bungas, kada handak ulun. Karena sini minta gaduhakan. Bila sudah minta gaduhakan tu kada gampangan pian. Mun kada kawa maamanah gaduhnya tu selamatan. Gaduhakan di sini amanahnya. Kalau mau ngaji bisa handak banar. Nah, jadi nang ini salah satu fadilatnya jar sidin, Allah akan mengayakan, Allah Ta'ala akan ia daripada segala makhluk dan memberi ia akan dia. Ini bahasa kitab bahari nih. Memberi ia akan dia. So maksudnya memberi Allah akan hambanya dengan rezeki nang kada dikiranya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ala u'allimuka bi kalimatin law kana alaika ila akhir." Artinya, hendaklah engkau ajarkan akan dia beberapa kalimat yang baca jikalau ada atasmu hutang seperti bukit, sekalipun niscaya membayarnya oleh Allah Ta'ala dengannya daripada yaitu. Ini bacaan orang behutang, orang nang behutang. Pian mungkin ada sudah melihat nang di buku doa-doa itu. Allahummakfini, kalau pian handak banyak, Allahummakfina diganti. Allahummakfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Dan adab yang ke-18, sunnah engkau sembahyangkan kemudian daripada sembahyang Jumat itu dua rakaat, yaitu sunnah muakkad, atau engkau sembahyangkan empat rakaat, yang dua rakaat sunnah muakkad dan yang dua rakaat sunnah gairu muakkad. Jadi bilanya sudah sembahyang Jumat, di sini disunahkan pulang sembahyang sunnah, sunnah muakkadnya dua rakaat, kemudian sunnah nang gairu muakkadnya dua rakaat. Bila pian handak manggawi sunnah muakkad dua rakaat, kada apa-apa. Jadi gawi sunnah sesudah sholat Jumat dua rakaat. Wallahu a'lam bishawab. Di situ ada nang betakun, silakan, insyaallah. Ya, apa ya? Sudah kah? Kada ulun tutup. Guru, Guru. Nah, iya. Salawat yang 80 kali tadi, Guru. Kayak apa salawatnya, Guru? Di sini kada dijelasakan salawatnya apa, berarti silakan salawatnya terserah. Yang penting salawat. Pendek kah? Nang panjang kah? Yang penting 80 kali. Yang penting 80 kali. Pendek kah panjang kah? Bila sudah amaliyah nang itu biasanya salawat ya lah. Di situ diperintahkan salawat atas Nabi. Penutupnya biasanya bagus ditutup dengan wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu paling bagus nang itu penutupnya. Jadi bila membaca Fatihah, membaca salawat 80 itu penutup di 70, mbah 79, 80-nya tutup. Misal pian Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad itulah sampai 80 kali. Sudah 79, 80-nya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Atau mulai dari awal pian Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sampai 80 kali. Itu amaliyahnya. Ini kan disambatakan situ bahwa apa salawatnya. Salawat itu banyak, pian banyak pernah salawat. Banyak. Tapi nang salawat nang umum aja kada apa-apa. Mungkin handak membaca. Ini masalah. Dah. Ada sedikit dulu ya lah. Masalah nang makam tadi, Guru. Tadi kan makam tadi kan ada artinya makam yang paling terendah, ada yang paling tinggi. Itu kira-kira tuh ada berapa tingkatan makam tuh? Artinya kan dari rendah sampai ke tinggi, itu berarti ada tingkatan tuh. Iya, ada tingkatan. Tingkatan yang pertama itu apa, sampai yang tertinggi itu apa? Nah, itu. Kalau ulun handak maambil tingkatan nang menurut kitab Milis kemarin tuh tiga tingkatan aja. Kalau di kitab sini, di kitab Hidayatus Salikin. Jadi manusia itu bisa menjadi tiga tingkatan. Ini untuk makam yang di makam di kitab sini lah. Tapi kalau kena dibuka di kitab lain itu beda pulang makamnya. Untuk makam derajat nang di kitab sini manusia itu cuman bisa ada terbagi tiga. Jadi nang makam hewan, hayawanul apa itu, hewan nang buas, kemudian makam hewan nang biasa, kemudian makam orang nang berbentuk malaikat. Makam malaikat itu nang kalau menurut kitab sini. Kalau pian kena membuka kitab Minhajul Abidin, itu makamnya kalau kada salah ingat lah, minta halal kalau ulun salah. Di situ andakan makam derajat manusia itu ada dikategorikan sampai 10 di Minhajul Abidin. Ada dikategorikan sampai 10, tapi ulun kada ingat per biji per bijinya karena lawas kada terbukai kitab tuh. Lawas banar. Insya Allah kalau misalnya tersalah minta rela. Misalnya kada ingat ulun tuh. Tapi kalau di sini itu tiga tingkatan aja. Jadi ada hewan buas, ada hewan biasa, ada malaikat. Itu tingkatan martabat manusia. Hewan buas itu apa gerang? Hewan buas itu ketika manusia ini ada dirinya maulah rusak orang banyak. Ada dirinya maulah rusak, jauh-jauh handak memberi manfaat. Itu hewan buas ngarannya, makam manusia nang paling rendah. Nah, maulah rusak ini diandak di kategori syariat. Kategori hakikatnya, orang ini maulah rusak karena di dalam hatinya pun menumbuhkan benci-benci lawan manusia nang lain. Itu merusak ya ini. Jadi mulai timbul di hati, dirusaknya di dalam zahir. Dari batin ditampakakan ke zahir rusak. Itu manusia nang hewan buas. Nang bila sidin kadada, manusia malah bersyukur. Ini paling rendah dah martabat manusia. Kemudian martabat kedua hewan. Hewan ini maksudnya martabat sidin ini bilanya ada sidin kada maulah perkara tapi kada memberi manfaat lawan orang jua. Netral. Maambil tangah-tangah kah? Ada sidin kada pengaruh napa-napa jua. Kada memberi manfaat, kada menolong urang jua. Kadada pun kada apa-apa jua, itu netral. Nang dikahandaki itu apa? Martabatnya nang kaya martabatul malaikah. Nang adanya sidin mamanfaat lawan urang banyak, katika kadadanya sidin dicari urang. Bah, jar. Saka nang kaya bahari, PRT-nya nang ini sidin tuh. Itu deh, imbah kadada dicari. Adanya jadi manfaat lawan urang. Kaya itu. Kemudian kan PRT, karena PRT nang ada lah. Nah, itu. PRT itu nah, pian bahari itu ada zaman dahulu misalnya nih, sudah kadadaan lagi nih. Ngalih dicari kaya sidin nih, PRT gitu. Makamnya makam apa? Insya Allah makam malaikat. Adanya memberi manfaat, kadadanya dicari urang sakira manfaat. Artinya diganang urang kadada. Nang ngalihnya tu jangan sampai kita, adanya kita dimuari urang, maulah rusak urang, maulah habis hati urang. Maulah habis hati urang tu paham lah pian? Karena hati kita nang sudah bemakam hayawan buas ini tadi, hewan nang buas tadi, di dalam hatinya tu pasti sudah hibak nang karena penyakit. Ada hasadnya, ada takaburnya, ada sum'ahnya, ada ujubnya. Ini full sudah baisi di dalam. Ketika sudah full dalam hatinya ini penyakit nang ini, ini kena dizahirakannya penyakit nang ini, diulahnya urang berpenyakit. Ini makin double nih penyakitnya. Ini nang ngarannya hewan buas. Jadi urang bersyukur bila urang ini kadada, karena bilanya ada pasti maulah fitnah, pasti maulah urang kada nyaman. Paling randah banar nang dikahandaki nang kita tu nang kedua tadi ja. Ayu ha jadi hewan biasa ja. Nang adanya kita kada maulah perkara nang lain, tapi kadada memberi manfaat jua. Nang dicari nang itu tu adanya kita memberi manfaat lawan urang walaupun sedikit, kada mesti banyak, walaupun sedikit. Memberi manfaat lawan urang, kemudian bilanya kita kadada dicari urang, dicari urang tu bukan urang benci, mengganang dengan kebaikan. Itu kan nang dikahandaki kita, kada. Bila handak mencapai makam level nang tinggi nang itu, lalu pintunya hilang penyakit hati lillahi ta'ala, husnuzan, ikhlas. Ngalih tu. Bila sudah nang kaya itu, itu kena baamaliyah zahir nang ada kelihatan dunia kah, ataupun nang apa kah, itu kena jadi apa ya lah, jadi maulah makam derajat itu tinggi sorangan. Kada lagi nang macam-macam. Tapi kalau kita nih maulah baik tapi kada lillahi ta'ala, nang marga karena supaya terlihat urang selalu bagus, itu kena kada ada jua, kada jadi hasil jua. Ada ja kena Allah kena membukakan salah satu pintunya nang akhirnya urang tu, oh, itu sekalinya lah. Karena sudah mulai awal niatnya kada lillahi ta'ala. Ada kena Allah membuka pintu nang melihat urang banyak, oh, nang kaya itu sekalinya. Salahnya siapa? Kita jua. Mulai awal kada balillahi ta'ala. Itu minta rela ulun makam nang di kitab sini aja ulun bukaakan tiga. Itu. Terpanjang sedikit ya. Kalau makam masalah dalam apa tuh lain lagi tuh. Pon. Nah, makanya itu jalan kalau buka ka situ makamnya. Kalau mubtadi itu makam urang permulaan nang awal. Kalau mutawasit itu makam penengahan, itu masalah di dalam tuh, marifat jadinya bukahnya. Inggih, kalau mubtadi itu urang makam nang masih mengaji dengan sifat 20. Makam mubtadi ini bukahnya pemula. Tapi kalau sudah mutawasit, inya memecahkan sifat 20 itu. Kena kalau sudah makam nang di atas lagi, amun sudah, amun ulun maandak makam muta'ali ngarannya. Inggih. Mubtadi, mutawasit, wan muta'ali. Kalau sudah makam muta'ali itu, itu nang la tataharrak syai'an illa biiznillah. Nang akhirnya kena la maujuda illa illallah. Itu aja lagi akhirnya kena itu muta'ali. Jadi sabigian kadada lagi pian muta'alinya. Tapi kalau mubtadi masih di sifat 20, masih baandak. Inggih. Itu kalau pina nang membahasnya itu. Itu tiga makam, kalau mubtadi, mutawassit, muta'ali. Mulai. Sudah kah? Ini penghalang dua tuh, ini bagus tiga. Inggih. Nah, ya Allah. Allah Akbar. Mungkin jawab bagus pertanyaan tuh. Itu salah satu nang maulah sekira anu. Zaman Rasulullah tuh terdahulu fikih kah, terdahulu tauhid kah? Nah, setiap nabi dan rasul itu, mulai zaman Nabi Adam, nang disyiarkan itu kalimatut tauhid, la ilaha illallah. Itu nang paling awal. Kalimatut tauhid itu tuh. Jadi karena 24 nabi di atas itu sudah kalimatut tauhid, penyempurnanya Nabi Muhammad otomatis nang maawali itu pasti supaya umat nang lain ini, nang selain daripada masuk umat Nabi Muhammad, tatap baingkut di kalimatut tauhid la ilaha illallah tadi, tatap baingkut di situ. Jadi mun handak badahulu nang mana, pasti sudah mengesakan Allah. Ini ja ulun liatakan. Ini ulun kenapa jadi kaya cinta banar kitab ini, kada. Tapi karena kita belajar kitab nang ini, jadi nang ini pang kita contohakan. Karena masanya ada belajar kitab nang lain, itu pulang dicontohakan. Ta'ziman lawan pengarang kitab, kita menghormati nang sidin mengarang kitab. Nih, di dalam kitab Hidayatus Salikin ini, pamulaan tu awaluddin ma'rifatullah. Pamulaan ini nang dibahas sidin itu tuh pasti semalam tuh apa semalam? Tentang ilmu manfaat. Ilmu manfaat tu apa gerang? Yang bila kita magin belajar, kita magin takutan lawan Allah, kada magin wani. Nah, ini itu ilmu manfaat. Kawa dirasa sudah semalam tuh. Bila kita belajar, kita magin pinandu lawan Allah, magin takutan lawan sidin, kada lagi nang macam-macam. Itu ilmu manfaat. Bilanya kita belajar tapi magin wani lawan Allah, magin kada merasa berdosa, berarti bermanfaat ilmunya. Jadi sebuting. Kemudian langsung diandak sidin semalam belajar masalah tauhid sifat 20. Ini yang tata cara di sini itu. Kemudian langsung semalam masuk bab di masalah sholat, masalah wudhu, masalah sholat. Berarti awalnya pengesaan Allah Ta'ala dulu, kemudian diandakilah syariat. Akhirnya ini kena di sini ulun namakan di sini kena nang kayapa nang ngarannya maksiat batin, nang kayapa kena ngaran maksiat zahir. Kemudian di sini nang ada syarhul kalam, ada syarhut ta'am. Minta rela, syarhul kalam itu urang nang katuju banyak pandir, syarhut ta'am itu urang nang katuju banyak makan. Ini ada pembahasannya kena di sini. Kemudian di belakang ini kena bahas masalah nang semalam, ujub, hasad, ria, dengki, kemudian ada sifat-sifat nang baik dimasukakan. Jadi pembungkusan kitab ini satu tauhid, kedua fikih, ketiga tasawuf. Makanya julun bilanya fikih syariat, tauhid lawan fikih dibungkus lawan tasawuf, urangnya bagus. Tapi kalau mengamalkan bagus. Tapi kalau kada mengamalkan ya sedikit bagus daripada kada belajar gitu nah. Daripada kada belajar, mun sudah belajar alhamdulillah. Sini manapuk banar parut sudah. Apa jar urang itu, jar urang khusyuk. Manapuk parut, ya Allah. Insya Allah kawa jadi membulikakan nang maulah sakit parut siapa ya. Insya Allah jadi tatawa aja lagi parut tuh. Sakit-sakit aja cuma tatawa. Soalnya ada nang membari sakit parut. Nah, jadi kalau nang siapa nang badahulu, insya Allah pasti kalimat tauhid badahulu. Itu nang didahulukan. Cuman ulun sambatakan, cuman kalau urang handak mengenal Allah kada kawa tanpa syariat. Kada kawa. Kenapa? Pian handak mengenal Allah, membaca apa? Baca Quran kada bisa. Syariat tuh. Pian handak mengenal Allah, sumbahyang aja kada bisa cara nang bagus diajarkan Rasulullah, kada kawa. Inya bakait, bakait tauhid lawan nang ngaran fikih itu bakait. Handak maamalkan tauhid di fikih. Jadi tauhid ini kena makin kuat itu di fikih. Amun pian kada maamalkan di fikih, tauhidnya nang kaya itu aja. Jadi maamalkannya itu di fikih. Ini jadi dua jalan tadi. Baisi jalan dua buting, di sini jalan syariat, di sini hakikat tauhid lawan fikih. Bagandeng ini masing-masing. Nang ini kada boleh bajalan subalah, nang kada boleh bajalan subalah, tapi baimbai jalannya. Bilanya saikung aja bajalan kada bagus. Saikung aja bajalan kada bagus, jadi badadua bajalan. Nah, itu nang bagus. Pokoknya jar ulun, bila kita nang haratan belajar masalah ilmu dalam, jangan handak menyepelekan syariat. Tapi sebaliknya, ketika belajar ilmu syariat, jangan handak menyepelekan bagian dalam, karena dua ini penting. Dua itu penting. Bila sudah batangkup dua nang ini, bungkus rapi lawan bungkusannya. Himpalam, ada daging, ada biji. Itu nang maulah bungas kulitnya. Kalau kada bakulit, tawakakan ka jalan, kada nangapa lagi makan masam tadi. Tapi kalau bakulit, tawakakan ja ka jalan, masih ada nang maambil, masih bakulit ja. Kulit tu tasawuf, mambungkus ilmunya. Biji tauhid, daging fikih, kulitnya tasawuf. Bila sudah ada baisi tiga tingkatan ini, insya Allah tamakan himpalam tadi. Itu kiasnya. Wallahu a'lam bishawab. Sudah tiga lah. Ada nambah? Sudah. Sudah kan? Minta rela, minta halal, minta ridho kalau ada salah dalam pengucapan. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita selalu dipandang oleh Rasulullah sebagai umat Sidin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين. يا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا محول الأحوال حولها لنا إلى أحسن الحال. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم.